Arkadaşlar daha önce bakın şöyle göstereyim. Eski kozalaklar dökülmüş yere. Biz yeşil olanları toplayacağız. Mesela şurada şunları. Şimdi ben arkadaşlar şu duvarımıza çıkayım. Sonra videoma devam edeyim. Ama oraya çıkmadan önce şurada ulaşabildiklerimi de alayım. Şunları alayım. Öyle çıkayım. Hep üstlere bakınca onlara ulaşamadığımı fark ettim. Şuradakileri de alayım. Bakın şurada da var. Şimdi artık yukarı çıkabilirim. Şöyle kozalaklarımızı da göstereyim bakın. Bir yandan da köyümüzün manzarasını göstereyim sizlere. Buğday tarlaları sararmaya başlamış. Bir yandan kuşlar da uçuşuyor. Arkadaşlar bu şekilde toplamaya devam edeceğim. Kozalaklar da toplaması biraz zor çünkü dikenler ister istemez batıyor. Ama çok şifalı, şifa deposu. Bakın şu taraflarda daha fazla. Şimdi ilerleyeyim o zaman. Şöyle. Dikenler daha çok batmaya başladı. Evet bakın. Şöyle göstereyim. Hemen bunları da alayım. Şunları da alayım. Şimdi arkadaşlar bu şekilde toplamaya devam edeceğim. Hepsini bitirdikten sonra tekrar sizlere göstereceğim. Arkadaşlar bu şekilde poşetimizi doldurduk. Şimdi artık yapım aşamasına geçiyoruz. 2,5 kiloya yakın çam kozalaklarımızı bu şekilde tenceremize yıkayıp koyduk arkadaşlar. Üstü bata su koyacağız. Biraz daha ekleyeceğiz şimdi. Ocağımızı alalım. Bu şekilde kaynamaya bırakıyoruz arkadaşlar kozalaklarımızı. Suyu kaynamaya başladı bu şekilde. 10 dakika kaynayacak. Suyunu ocağın altını kapatıp süzeceğiz. Şimdi arkadaşlar süzme işlemimizi de gerçekleştirdik. Daha büyük bir tencereye aldık. Yine bunu da üstü bata su ekliyoruz. Biraz daha su ekleyeceğiz.
kaynayacağı için biraz fazla olsun suyu. Şimdi altını açalım. Yine kaynamaya bırakalım. Bakalım ne kadar kıvamına gelecek. Bu şekilde 1,5 saat falan kaynatacağız. Burada da arkadaşlar daha önce yapmış olduğumuz kozalak pekmezimiz. Bakın şöyle kıvamını da gösterelim. Şu an bu soğumuş hali. Bunu dün yaptık. Bunlardan küçük kozalaklar. Bunlar şöyle pekmez gibi akışı var. Bunlar içinde kalacak. Bunlar küçük kozalaklar. Şöyle göstereyim tabii. Küçükleri. Bunlar büyükleri. Buradakiler aynı bu şekilde olacak. Şu an kaynamaya başladı. İyice kaynıyor. Bir yandan da köpüklerini alıyoruz. Şimdi bu şekilde biraz daha kaynayacak. Ama bir yandan bu beyaz beyaz köpüklerini alıyoruz. Arkadaşlar 2 saate yakın kaynama işlemini gerçekleştirdik. Şu karşıda görmüş olduğunuz gibi 2 parmak kadar aşağıya indi. Şimdi bunu süzeceğiz. Kozalaklar yumuşamaya başlamışlar. Biz taze olduğu için bunlar tazelerinden topladık ve o da şimdi yumuşacık olmuşlar. Tamammışlar. Şimdi biraz suyu tamamen yansın aşağıya. Tamamdır. Şimdi bize lazım olan yeri burası arkadaşlar. Buna 2 kiloya 3 kilo falan vardı herhalde. 2,5 kilo falan. Ben buna 2 kilo şeker dökeceğim. Fazla şekerli olmasını istemiyorum. İkiye yakın. Şöyle. Tamamdır. Bunu da kıvamına gelene kadar kaynatacağız. Şekeri de karıştıralım arkadaşlar. Erisin. Sonra kaynamaya bırakalım. Şimdi de kozalaklarımızı içine atıyoruz. Biraz görsel şölen olsun diye. On 15 tane falan. Bu şekilde kaynamaya devam edecek. Şimdi arkadaşlar limonlarımızı da buzluktan ve bu limonları da döküyorum. Şöyle. Şekerlenmemesi için limonlar. bu şekilde arkadaşlar tekrar kaynamaya devam edecek. Rengi iyice pembeleşti. Bu şekilde kaynamaya devam edecek. Böylece sizlere ara ara gösteriyorum. Buraya kadar geldiyseniz lütfen videomuzu beğenip aşağıya yorum atmayı unutmayın. Bunu her videomda duyuyorsunuz. Çünkü YouTube bize bu şekilde önerileri çıkartacak arkadaşlar. O yüzden lütfen bir emoji dahi olsa aşağıya yorum atmayı unutmayın.
Artık koyulmaya da başladı arkadaşlar. 10 dakikaya falan tamamen tamam olur. Bunlar da küçükleri. Büyüklerini içinden alacağım arkadaşlar. Büyüklerini alıp Küçükler kalacak ama. aynen küçükleri kalacak. Yenmeyecek tabii ki ama dekor olarak da Koyacağız. tamam. Şimdi bu içindeki büyükleri alıyoruz. Kavanozunuza koyabilirsiniz. Ama benim küçüklerim olduğu için Soğuduktan sonra daha daha da da koyu koyulur. olacak. Eğer kozalak şurubu isterseniz dolap uygulamasını sizin için koyacağım arkadaşlar. Oradan temin edebilirsiniz bu yapmış olduğumuz kozalak şurubunu. Bunlar küçükleri kalacak. Bunları bırakacağım. Büyüklerini aldık Bakın burada büyükleri. ve koyulmuş artık. Arkadaşlar köpürdü iyice. Bu köpürmesi artık koyulaştığı anlamına gelir. Şimdi ocağın altını kapatıyoruz ve soğumaya bırakacağız. Daha sonra da kavanozlara koyacağız. Bu soğuduktan sonra da bayağı bir koyulacak. Rengini artık aldı. Böyle. Bakın kıpkırmızı oldu. Tamamdır. Kozalak şurubumuz soğudu artık arkadaşlar. Bunu da dolumunu yapıyoruz. Bakın koyuluğuna da. Bu şekilde. Bir daha gösterelim. Ve rengi çok güzel oldu. İçindekileri de küçük kozalaklarımızı şöyle gösterelim. Almadık. Dolduralım. Biz bu videomuzda arkadaşlar şekerli kozalak şurubunu denedik. Daha sonra Pekmezli yapacağız bir dahakine. bu yüzden kanalımıza abone olup zil butonunu açmayı unutmayın. Buraya kadar geldiyseniz de lütfen videomuzu beğenip aşağıya yorum atarak bize destek olun. Birinci kavanozumuz. Bütün kavanozlarımızı doldurup tekrar geleceğiz. Bu şekilde arkadaşlar kozalak şuruplarımızı yaptık. Sizler de isterseniz kendiniz yapabilir, isterseniz de dolap uygulamamızdan satın alabilirsiniz. Buraya kadar geldiğiniz için teşekkür ederiz. Başka bir videoda görüşene dek sağlıcakla kalın, hoşça kalın.